segu dunya ti ban fenye awa segu bi lomo lama ja segu ti bi abada abada o segu donda nani ani segu boda nani marana dugu boda baza banani baza kemenani baza nani ani baza ni gwaguru ni ngele bebe to yoro do sigu sigila sango nani nyetanji ye kabagwe abada aya kumbene masake nyuma kumbene eyiye biton kulubali kumbe adumambe a dɔn ko fangatigiya ye dakan ye ni ala y'a di maa min ma i ka kan k'a minɛ ni barika ye i bonyani kɛla waajibi ye segu bɛɛ ma bi tɛmɛlen kɔ an bɛna so belebele dɔ jɔ tɔn ɲɛmaa ye wa ka tila ka nisɔngɔ sara min bɛ kɛ an ka lakanabagaw ka musakaw ye Ayu minɛ wai u kana tilaw la wai u kana tilaw la dɛ ay nyema min bɛ segu sɔn nɛɛma la an ka masakɛ ɲuman bingalikɛlaw y'an ka muso saba minɛ k'u to lɔgɔɲini na ne sera ka boli a y'u minɛ a y'u nɔ minɛ i se binganikɛlaw la nin cogo la tan o b'a jira ko i ka fanga bɛ diya binganikɛlaw ni mɔgɔ jugu ka jɔrɔ sa dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni y'an ka musow an denw an'an ka dugu tɔɔrɔ an tɛ hinɛ an tɛ makari la a ye taa ka so a ka kan e k'i ka foro to kɔnɔw bolo wa n'i y'a ye i b'o kɛ i b'a sɔrɔ i fara ka yaada de ni maasɛbɛya de ka d'aw ye munna aw yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ i kɔni tɛna fɔ k'i bɛ ne faga kɔni munna n t'a kɛ bitɔn sabali balimaya bɛ sisi kɔrɔ ani dɔgɔ cɛ nka a bada a tasuma tɛmɛnɛ sabali ka n'u fa an mago b'u ka dɛmɛ an'u ka dɔnniya la u mago to kulibali aw kana bɛnbɛn bɛ kɛ n kɔfɛ tugun sabula n m'a bɛnbɛn a b'a dɔn n ka foli b'i ye Babilen. sigiyɔrɔ filɛ Babilen. naamu n tɛ fɛ n cɛ ka foyi bɔ n ta la a ka tugu n kɔ i ko sagamunɛ. i sera i seyɔrɔ la nɛgɛ tigɛ yɔrɔ o ye fanda ye
tu ne ka maakɔrɔ su a ne baabilen tigɛ ɲɛsin tiɲɛ ma tu tiɲɛ filɛ buguri la I kɔrɔ nin ye Babile, n b'i deli a ɲɛfɔ n ye. I sago bɛ k'i ye n'i y'i ko baji la jumakun 3 kɔnɔ Bitɔn ye ba tagali tigɛ bɛɛ la jumaw fɛ. n'i b'a fɛ ka I cɛ mara fɔ I k'i jilaja I ka t'i ko baji la I ni ce Babile. Nyelenike. Nse. Anche. Masa jeje. An kun bɛnna kan ka Bitɔn ka jigiɲɛ kɔnɔfɛnw bɔ k'a di fantanw ma. Mun kelen n'a y'a lasɔmi. Ka n'i yɛrɛ kala lafili dɛ. I tɛ jɔ a la siɲɛ kelen k'e de y'a lasɔmi. I ka tigɛ na hɔrɔnya la ne nɔ tɛ. Ne fana bɛ n kali ko n ma foyi fɔ a ye. N'an fila si tɛ jɔnni kelen pe de bɛ se k'a lasɔmi sa. Nin tɛ ne kungo ye bilen. N bɛ fɛn kelen kɔni dɔn sisan n tɛ Bitɔn kɔ bila tugun. Tene kabako tondon ye balingata bada la. Ne ni tɔw tɛ kelen ye dɛ. U se tɛ ne ta la. Tugu an ka taa. O kuma aw ma ne dɔn wa? N'i dɔn kɛ e tɛ Sido karafe muso ye wa? Ne yɛrɛ tun kɔnɔ k'aw ma ne dɔn sa o. Yayi na an ka taa. A y'u kunbɛn. Mɔgɔ si man ka jigin b'a la jumadonya fɛ. Mɔgɔ si de tɛ tɛmɛ yan. Ne tɛ manamana mɔgɔ ye dɛ. Ne ye Sido karafe muso de ye. U ka tɔn maa b'a dɔn. N b'aw deli aw jɔ n ka tɛmɛ. Fanga de ye fanga ye. Nin bɔra Bitɔn yɛrɛ de da. Tene ninnu tɛ fɛ ka an faamuya. An ka taa so. Ne hakili la o da ka d'aw la. A ye min kɛ a t'a dɔn kojugu ye fɔlɔ. Ni min bɔra la a y'a ɲini.
I ka senayala jara wa. Fiye mine bɛ mɔgɔ ni lafiya tuma dɔw la. Nin ka wusa I ma. Makɛ I b'a dɔn danfara min bɛ ɲɛmaa ni maatɔw cɛ wa? Ne t'o dɔn. A fɔ n ye. Bɛrɛbɛrɛli. Ɲɛmaa min tɛ bɛrɛbɛrɛli sɔrɔ o ye so bilibali de. A ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ n ye. Faamamuso ka kan ka bɛrɛbɛrɛ de k'i ja. Faamamusoya tɛ ja ye wa? O ɲɔgɔn da mun bɛ? E bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ tun? N b'a fɛ ka ko de kɛ min ma yamariya musotɔw ma. I n'a fɔ ka taa bada la jumadonyaw fɛ. O tuma I b'i fɛ ka fiɲɛ bila ne ka fanga la wa? I muso bɛrɛbɛrɛli n'a ladiyali o tɛ se k'i ka fanga lagosi kɔni. N m'a f'i ye tɔn sariya bɛ boli bɛɛ de kan mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ. I b'a dɔn cɔko n tɛ don ko sugu la. Fanga jugu fɔlɔfɔlɔ tɛ foyi ye namara kɔ. Fuwari tɛmɛnen tɛ e kan hali ka Ala ma taa dumuni di baganw ma e dɛsɛr'o la. O kɔrɔ ye di? E tɛ tɔn sigibaga dɔ ye wa? Aw jɛra ka wara min faga ɲɔgɔn fɛ. Bitɔn bɛ se k'i dogo o golo jukɔrɔ cogo di k'a b'aw lasiran? O ye mun kuma ye? Bitɔn ka sariya kɔnɔ tɔn kɛlɛkɛcɛw ye n dɔgɔya. U ka tila k'u ɲagari bɔ e la. Munna? Ko munna wa? Sabula Baji kɛra Bitɔn kelen fatiɲɛ ye. I bɛ fili la. Baji tɛ maa si ta ye. Nka tɔn sariya bɛ boli an bɛɛ kelen kelen kan. Sido Karafe, i b'a dɔn min b'i ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na wa? Ayi. I bɛ fɛn bɛɛ kun. Hali n'e nɛnina k'i muso nɛni muso tɔw ɲɛna i b'a bɛɛ kun. Sido Karafe tɛ yan dɛ. A kelen tɛ koyi sama. Totokuru ni banzan doni kɔnɔ fana ti yan. Biɲɛkɛnɛ. Namu. N tulo b'i la faama. Taa lajɛ joona munna Sido Karafe Totokuru ani banzan doni kɔnɔ ma na. O bɛ kɛ.
ani sɔgɔma Sido Karafe. Kɔnɛ. Nba. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Sigira in ta. Kɔni baasi t'aw la. Hɛrɛ dɔrɔn. Sido Karafe, an k'an ka taa faama ka wele jaabi. Munna e ma labɛn hali bi? N tɛ taa yɔrɔ si. Mun na? Baasi foyi tɛ n na. Nka ne tɛ tɔn na bilen. Sido Karafe. I tɛ fɛn fɔ an ɲɛna an bɛ min faamu. N tɛ Bitɔn ka kow la bilen. Wa an ka tɔnden dɔw ka kɛwale man di n ye. Anw ye bamananw de ye. Wa i ka dɔn k'a fɔ ko bamanankɛ yɛrɛ wolo t'a to k'a nɔ dɛ. Fo n ka sa, n tɛ n dala k'a sɔsɔ. I b'a dɔn ko ni bamanan murutira a tɛ sɔn tugun. Hali n'i ye muru de ta k'a d'a kan na. Cɛw bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na ni u ka hakilinaw tacogo ye ka kow kunbɛn. Mun de nana ne ni hakilina in ye sa? N jɛra ni disɔngɔ sarali ye Bitɔn ye. Wa n tilala ka sɔn a ka k'an ka ɲɛmɔgɔ ye. Nka n tɛ sɔn abada a ka fanga boli n kan. Ka kila ka muso dɔgɔya. Bitɔn ye an ka tɔn wari sara yɛlɛma an bolo ka kɛ diyagoya ni sɔngɔ sara ye. Wa a kelen de bɛ an kungo bɛɛ ɲɛnabɔ. A mago tɛ maa wɛrɛ si ka hakilina la tɔn kɔnɔ. Ne fana bɛ taa n ka so. N tɛ jɔn ye, n tɛ kɛ jɔn ye. Wa maa si tɛna ka diyagoya fanga sigi ne ta la. O tuma n'o de don ne bɛ taa so. N tɛ taa Bitɔn ka wele jaabi. N kɔnɔ an ka jɛ ka sira kɛ kelen ye. Aw ni sɔgɔma hɔrɔn ka hɔrɔn. N b'a biɛ kɛnɛ. I ka kɛnɛ wa? Baasi tɛ n na. Bitɔn ni tɔnden tɔw ye n bila ka na aw ɲininka ko kun jumɛn na aw mana u ka wele jaabi. N tɛ Bitɔn ka fanga bilen na tugun. Wa n tɛ tɔn ka foyi la. Anw ye bamananw de ye. Wa an tɛ jɛn n'a ye maa si ka diyagoya fanga boli an kan. Segin ka taa fɔ Bitɔn ye ko n sɔnna a ka disɔngɔ sarali ma. Wa n sɔnna fana a ka k'an ka jɛkulu ɲɛmaa ye. Nka n tɛ sɔn abada a k'an mara ni fanga ye a n'a ka sariya gɛlɛnw. Maa si tɛna ka diyagoya fanga sigi anw da la yan. Anw ye hɔrɔn ye an tɛ jɔn ye. Taa wa i kana ɲinɛ a dakuruɲɛ kelen kɔ. Ko Bitɔn Kulubali ni wula mande soma fɔlɔ ani mande soma laban i ni wula a barika Kulubalisiw bɔnsɔn e min tɛ sunɔgɔ k'o sababu kɛ i ka jamanadenw hami ye i dusukun na. Kulubali o de kama ni e ya wele bila an ma munna an t'i ka wele jaabi. Kulubali Baramangolo mɔden ani Ɲangolo mɔden Sinɛ Kulubali den hɔrɔnmuso saba den Basunu Sakɔ Kabajɛ Sakɔ ani Dalibajɛ Sakɔ ne ka bamanankɛ cɛ yi kɔri tɔɔrɔ t'i la dɛ. Nin ye n bɔtɔ ye Sido Karafe fɛ ye. A kɛra di. A ko n ka n'a fɔ a ye ko a tɛ tɔn na bi a t'a la sini. O tuma a bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de fɔ? Ko kana fɔ Bitɔn ye ko a t'a ka diyagoya fanga la tugun wa ko a sen tɛ tɔn ka ko foyi la bilen. Ni murutili kun ye mun ye tun? N tɛ foyi dɔn nin ko la. A ye n ji kana fɔ a ye ko a tɛ jɛn ni Bitɔn ka diyagoya fanga ye cogo si la tugun. Biɲɛ kɛnɛ i ka kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ ye wa? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don kɛ. Munna Sido Karafe ye n dɛmɛ ka yɛlɛ yiri min sanfɛ a b'a fɛ ka o yiri ju tigɛ nin ye. Wa toto kurunin banzan donni ko ne fana murutilen don dɛ. Olu fana ko k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ. Ayi dɛ an tɛ jɛn n'o ko nin ye fiyewu. Bitɔn ni jɔnmaya in tɛ se ka to tan cogoya si la. Ɲɛmɔgɔ tɛ foyi ye ni dɛmɛbaga t'a la. Ne mako bɛ aw bɛɛ ka dɛmɛ la tɔn in kɔnɔ walasa n kana bɔ aw jigi kɔrɔ.
an ka danaya bi kan wa an b'i kɔ ne ko min o de bi kɛ. Kulubali Biton i bɔra maabaw de la Segu minnu ma deli k'a tu k'a nɛmu wa i ye faama de ni e ko min o de bɛ kɛ. aw ni cɛw ka danaya la an bɛ t'u ka dugu ci ka tila ka ko da nin manamanamɔgɔ 3 ninnu kan fo ka t'u sa u tɛ ɲinɛ min kɔ n'o ma kɛ aw ka tigɛ na hɔrɔnya la. Tigi a bɛ k'u ma nimisaba ye. Ni jɔnmaya in tɛ se ka to tan cogoya si la. N'u ka dugu filen kolon cira k'a da kolon ci o y'u yɛrɛ ka ko laɲininen. I kɛ kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ ye wa? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don kɛ. Foyi tɛ sidoya di bɔnɛ kɔ. Mun de kɛra? Sido kɛrɛfɛ Biton ni marifatigiw bɛ ka girin ka da an ka dugu kan. A ye mɔgɔ lasɔmi u bɛɛ k'u ka marifa ta. Nin ko in ye janfa de ye. N y'a f'i ye o. Sido tɛ mangoro ye k'i b'a kari k'a dun ten. E k'i janto musow ni denmisɛnw la. A y'a ka marifaw sɔnsɔn. A kana siran. An kalifalen b'an ka maakɔrɔsiw la. Bien kɛnɛ ko ne i n'i ka cɛdenw aw bɛ dugu cili daminɛ ni kɔrɔ ye. ayiwa an labɛnnen don. Masa Jije e ni taw bɛ bala k'u kɛlɛ tilebi fɛ. Sido kɛrɛfɛ bɛ kɛ ne ta ye. Segu dunya ti ban venye. Awa segu bi lomo lama. Ja segu ti bi abada. Bien. Ko segu dona nani. Ani segu boda nani. Est-ce que Marana dugu konada. Baza banani. Baza kemenani. Baza nani. Ani baza ni gwaguru ni ngele. Lebe to yoro do segu. N tɛ fɛ n cɛ ka foyi bɔ n ta la. A ka tugu n kɔ i ko sagamunɛ. I sago bɛ k'i ye n'i y'i ko baji la jumakun 3 kɔnɔ. Biton ye ba tagali tigɛ bɛɛ la jumaw fɛ. N'i b'a fɛ ka i cɛ mara fɔ i k'i jija i ka t'i ko baji la. Ne yɛrɛ tun kɔnɔ k'aw ma ne dɔn sa o. Yayi n'an ka taa. A y'u kunbɛn. Mɔgɔ si man ka jigin b'a la jumadonya fɛ. Mɔgɔ si de tɛ tɛmɛ yan. Ne tɛ manamanamɔgɔ ye dɛ. Ne ye Sido karafe muso de ye. N b'a fɛ ka ko de kɛ min ma yamaruya musotɔw ma. I n'a fɔ ka taa bada la jumadonyaw fɛ. O tuma i bɛ fɛ ka fiɲɛ bila ne ka fanga la wa? Fanga jugu fɔlɔfɔlɔ tɛ foyi ye namara kɔ. Biton ka sariya kɔnɔ tɔn kɛlɛkɛcɛw ye n dɔgɔya.
u ka tila k'u ɲagari bɔ e la. mun de kɛra. Sido kɛrɛfɛ Bitɔn ni marifatigiw bɛ ka girin ka da an ka dugu kan. a ye mɔgɔ lasɔmi u bɛɛ k'u ka marifa ta. nin ko in ye janfa de ye. Sido kɛrɛfɛ u bɛ k'a ka bɔ an kɔfɛ. an bɛ kɛlɛbolo fila de cɛmancɛ la. an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔnbada la. a bɛɛ ka bɔ. an ka taa. aw kɛra maa minɛnenw ye. n'i sen ta k'a dan b'i biɲɛ tigɛ. Kulubalisiw bɔnsɔn bɛɛ b'u kun kɔrɔta ni e tɔgɔ ye. Segu cɛ n'a muso bɛɛ b'u waso ni e ye bi. An b'o de fɔ tuma bɛɛ. Cɛ ka kan ka cɛya wale kɛ walasa i ka bonya. Wa i bɔra k'o de yira an na sisan. Bilakorow. Sido Karafe, maa kan k'i miiri kosɛbɛ yanni ka kɛwale gɛlɛn dɔw kɛ. i yɛrɛ bɔ fili la. n ye miiri ɲɛni ka nin kɛwale in kɛ. n b'i ka jamalaya bɔ i la. n sɔnna disɔngɔ sarali ma i ye. wa n sɔnna fɛnɛ i ka k'an ka jɛkulu ɲɛmaa ye. nka i ye dan sago n'i ka fanga ye. ne tun ye maa jugu ye. n tun b'i faga i ka janfa in kama. nka faama ka kan ka yafa. o la i n'i ka cɛdenw bɛɛ kunkolo bɛ gana k'aw fara kɛlɛkɛcɛw kan. maa si kan'o wele ko jɔnw. a ye taa n'o ye. ngana yo ada bombe ndum wari na fiye chafarin wari na fiye wangana afli goro kamisa nye bala de nyodolo de jino ga fendilane ne do o tumana an ka jinaw fo sabula nyodolo kadi kosɛbɛ. minga fa bandigi zamado ninga fa no ninga fa bandigi zamado anga minga fa ahoro nabado wa bandigi zamado nji iga kuma tiendo anga minga fa an bandigi zamado
wa an hɔrɔn dama don fɛnɛ ngalon don an bɛ te hɔrɔn ni waritigi ye ka da ka jɔn fana bɛ segu hey kamisa i cogo dɔn bitɔn ko k'a kana fɔ jamana ko jɔn bɛ segu hey i cogo dɔn halisa n y'a fɔ ko hali sini ma sɛbɛkɔrɔ fɔ ne kamisa ɲɔɲɔ ko tɛ jɔn bɛ segu i sulen don n'o tɛ mɔgɔ si tɛ se ka bitɔn tɔgɔ n'i ma ɲangi fiyewu mɔgɔ si nji e dɔn tɛ jɔn ye wa jagoya tɛ ka bitɔn lafasa kamisa ɲɔɲɔ yan an bɛɛ b'a dɔn ko n ci hɔrɔnden don o denw bɛ se ka kɛ jɔn ye cogo di a fɔ n ye cogo di n'o tɛ n'o ne mun nji i ye hɔrɔn ye nka i bɔra ne suro karafe ye jɔn de ye o la sa e den minnu sɔrɔ o jɔn kɛ denmuso fɛ olu tɛ jɔn den ye wa sabali i bɛ ka kuma in kunu nji kana sɔn nin ma nji i bɛ ne ni bagaba ni marifa ye n b'i faga n kɔnɔ ayi mun n'a bɛ nin manamanakan fɔ ne ka kumaw tɛ manamanakan ye i denw ye jɔn de ye e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye i sigi n kɔnɔ bɛna eji taa fɔ yɔrɔ min ka di ye ne kamisa ɲɔɲɔ ma deli ka kan jigi mɔgɔ ye a k'i sama ka bɔ ne da la k'i ye nin cogo in na n bɛ n yɛrɛ jalaki. ma n'i ma sa
fɛn bɛɛ juru b'i la. Ni ma nin gindo f'i ye n bɛ n yɛrɛ jalaki hɛrɛ ɲini ko jugu kuma dɔw la o bɛ na ni bɔnɛ ye. E bɛ fɛ ka mun fɔ? walasa ka ne sagow kɛ n taara filɛlikɛla babilen fɛ yen. A tɔ fɔ. ko ni n b'a fɛ ka wasa sɔrɔ n ka laɲiniw na ko fo n ka taa n ko baji la. Bitɔn ka sariya kɔnɔ tɔn kɛlɛkɛcɛw ye n dɔgɔya u ka tila k'u ɲagari bɔ e la. Sido Karafe i b'a dɔn min b'i ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na wa? I bɛ fɛn bɛɛ kun. hali ne nɛnina k'i muso nɛni muso tɔw ɲɛna i b'a bɛɛ kun. maa kan k'i miiri kosɛbɛ yanni ka kɛwale gɛlɛn dɔw kɛ o la i n'i ka cɛdenw bɛɛ kunkolo bɛ gana k'aw fara kɛlɛkɛcɛw kan. n ye tiɲɛ yɛlɛma ka kɛ nkalon ye walasa k'i lamuruti. Ne tun kɔnɔ ko b'i dɔn nka n y'a faamuya fo ka diɲɛ ban cɛ tɛ se ka muso fɛɛrɛ bɛɛ dɔn ka ban. A fɔ ye dɛ. Sukala mansa di wanyana Kulubali la. A kɛ Bitɔn Kulubali kun. Aye Bitɔn. Ya Ala. A ma bɔ i la kɛlɛ i fɛ. I y'a buta o i y'a faga kɛlɛ. A fɔ Bitɔn Kulubali ye a fɔ muso 3 de ye ko a Kulubali. Kulubali. Siye Bitɔn siye ɲɔ siye sumani. Angola kunga. Siye anw siye ɲɔ siye. Kɔrɔnkantigi siye ɲɔ siye. Magoɲɛma siye ɲɔ siye sumani. Angola kunga. Sangwe Koita kamsa ɲɔɲɔ ɲininka ni ani nci tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kunu. Kamisa ɲɔɲɔ faama Bitɔn ko k'i ɲininka ni ni nci tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kunu. Ni nci tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa wɛrɛw kunu ngolokuna aw ko mun. O tuma min bɛ f'i ma o ye tiɲɛ ye wa? U bɛ mun de fɔlɔ ma? Kamisa ɲɔɲɔ faama Bitɔn b'a fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la i y'a fɔ ko jɔnw bɛ Segu. Ne b'aw ɲininka maa minnu minɛ ne kɛlɛ la olu wele cogo di? Mɔgɔ kelen pewu de bɛ se ka ɲininkali kɛ yan wa o mɔgɔ kelen ye Bitɔn ye. I ka jeliya baara kɛ i ka kuma camanba in dabila kaba mun na. A sulen bɛ sɔrɔ i komi kunu yan'a ka se yan. N ye bila min nka i sulen tɛ dɛ. Ni sulen tɛ segi ka kunu fɔlen kan. Bitɔn i kɔni t'a fɔ an jɛra ka wara min fa ɲɔgɔn fɛ k'i bɛ don o golo kɔrɔ ka ne kɔni lasiran o. Anw de y'i kɛ masakɛ ye. Masakɛya ye dakan ye n'i kɛra a ye f'a kɛwale ka k'i la. Jeliba i nɛ minɛ ka bɔ an kunna Bitɔn b'a dɔn maa min y'a sigi fanga na n'a b'a fɛ a ka bonya a k'i jɔ an ka ninakili. Karatɔ e t'a dɔn ko maa tɛ faama dɔgɔya n'i y'o kɛ a b'i ɲɔɲɔ ni Ala ka masaya ye foyi t'i bɔ a la. Kamisa ɲɔɲɔ i bɛ fanga fɔ i da la k'a sɔrɔ i t'a si dɔn. Wara dɔnbali o de b'a fɔ k'a bɛ wara ta a kuma. A ye taa n'a ye aw ka n ka fanga ɲɛ dɔ yira a la. N'u sɔnna ka Magamu kunsigi den kelen na n balimakɛ Binaba bɛ bɔnɛ jigi kan. U tɛ maga i kunsigi la nka u bɛ taa dɔ de bɔ i kundama la i sago la. I bɛ nimisa kosɛbɛ i ka nin kɛwale in na. I ɲɛna ta n'i b'a fɛ ka caro sanfɛ walima duguma a ye taa n'a ye. A ye taa bu bɔ a nun fɛ. A ti sɔn ɲɛdɔn ɲama fama ti sɔn ɲɛdɔn ɲama. Fiyewu. A ti sɔn kokolonkɛ ma Bitɔn ti sɔn kokolonkɛ ma.
ati sojo mayama famati sojo mayama amaso na fiyama bito maso na fiyama bito nyeka malenye Kulubali jitigi ani matigi eka malenye Kulubali Bimane balimakɛ kamisa ɲɔɲɔ taa Biton ka wele jaabi nka hali bi a ma segin. I b'a sɔrɔ a bɛ k'a yɛrɛ ka ci dɔw ɲɛnabɔ. A bɛ se ka k'o ye. Binaba dusukasi dɔ binna an kan. Ko dusukasi wa? Biton ye kojuguba de kɛ an na. A y'an balimakɛ Kamisa ɲɔɲɔ fa. Munna Biton sɔnna ka nin kɛwale jugu kɛ ne na? Fiyewu. Mɔgɔ tɛ se ka waraba den ta k'i bi tila k'i sigi k'i cooko ka ɲɛ. Biton ye kojugu de lamaga sa nka a ti bɔnɛ a la. Ngolokuna b'a ta juru sara. An ka maakɔrɔw ko an ka n'an ta an dusu fɛ. Munɛ bi don mɔgɔ la don min o t'a bɔ don ye. Nin ko in na an ka maakɔrɔ ka ladili kan to yen. F'an ka taa juru sara bere de ta. Ni munyu na munɛ bi bɔ i la a y'a to ma n bɛ n balimakɛ ta sara. Biton siye ɲɔ siye simani anw siye ɲɔ siye hɔrɔnkatigi siye ɲɔ siye magoɲɛma siye ɲɔ siye simani siye anw siye ɲɔ siye simani Faama ni sɔgɔma. N nana ni bɛn ni kelenya foli ye Binaba ani Ngolokunakaw bɛɛ tɔgɔ la ka lasaw ma. I ni ce Ngolokuna faama ka ciden ye. I dan ka se an bɛ ku. Mun fiɲɛ duman y'i s'an ma yan. Foyi m'an se yan. Teriya, kelenya ani bɛn kɔ jeliba. Wa an bɛ kun o ye kɔrɔlen ye. Mɔgɔ min bɛ na ni bɛn ani kelenya kuma ye anw fɛ yan Segu o ni kunbɛliko ɲuman ka kan. Kuma faama Biton tulo b'i la. I ni ce jeliba. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko san o san ɲɔtigɛw bannen kɔfɛ Ngolokuna bɛ ɲɛnajɛ kɛ. Binaba ye n ci ka na fɔ aw ye ko Segukaw ka taa a ɲɛnajɛ in sankɔrɔ t'an bolo. K'o ye kɔrɔlen ye Biton. I tulo tɛ balimaya kelenya ani bɛɛ kuma la. Ni jaabi cogo ɲuman b'e de bolo. Faama n'i ka yamaruya ye an bɛ taa Ngolokunakaw ka ɲɛnajɛ in na ni jamakulu wasalen ye. O ma bali na cogo si la ka d'a kan Segu ma deli ka to kɔ ko baasi la. I ye tiɲɛ fɔ ciden. Seku n'a lamini cɛ a n'a muso bɛɛ bɛ taa aw ka ɲɛnajɛ la. Taa i k'o bɛɛ a n'o kelenya kuma lase Binaba ma.
aw ni ce a kan bɛn Angora Goga. Ausie nyosie. Orangati sie nyosie. Magonyema sie nyosie. Angora Goga. Ni ɲa kalo 6 ye don tɛmɛna Bitɔn ye ne balimakɛ kamisa ɲɔɲɔ bɔnna ni na fu subaga bɛ se ka ɲinɛ a ka mɔgɔ dunenw kɔ nga a ye mɔgɔ minnu denw ta k'a dun olu tɛ ɲinɛ fewu muso mugu in minɛ alimukaikayi don a k'an ka segu dunan minnu bɛ na u ka min fɛn na i sago bɛ kɛ Mulakuna cɛ ni muso bɛɛ ni sɔgɔma. An ba. An nana ni Bitɔn ani Segu cɛ n'a musow ka foli ye ka lase aw ma. A ye gɛrɛ an n'an bi ku. I ni ce. Binaba i y'an wele an nan'i ka wele jaabi. Jeliba n t'a fɛ ni ɲɛnajɛ jara kosɛbɛ dɔ ka min kɛ ka dan sago k'i dɔgɔya. O la n b'a fɛ i ka sigi Segu. Nka Binaba ɲɛnajɛ ja kojugu min o man kan ka kɛ kojugu ye a ka di ne ye ka to yan walasa n ka se ka jama ɲɛnajɛ ni n ka seko ani n ka dɔnko ye. Sangoyi Koyita kele ka ko ka gɛlɛn ne ma fo ka taa fɔ. N t'a fɛ e ka dusukasi fosi sɔrɔ ngolokunna kɔnɔ yan. E yɛrɛ nali yan dɔrɔn ye ne wasa o de y'a to n bɛ n dura kelen d'i ma ka sagajigi kelen d'i ma ka tila ka dibara kelen d'i ma Pati i bɛ taa ni nin lajɛlifɛn bɛɛ y'i bolo waasa ka taa ɲɛnajɛba in mankutu Segu. N'i ye sin di den kasibaatɔ ma a b'a makun. I ni ce Binaba i ka bonyaw la. Sisan ne bɛ boli biribiri ka taa nin ɲɛnajɛ duman in mankutu diɲɛsɛ Segu fan 14 fɛ. Segu dunya ti ban venye awa Segu bilomo lama ja Segu ti bi abada Bien. Ko Segu dona nani ani Segu boda nani Est-ce que marana dugu bonana baza banani baza kemenani baza nani ani baza ni ngwaguru ni ngele ebe to yoro do Segu sigila sango nani nyetangi nye kababwe. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔnbada la. I sen ta k'a dan bi diɲɛ tigɛ. I y'u wolo kula minɛ. Bilakoro. Ni tiɲɛ yɛlɛma ka kɛ nkalon ye walasa k'i la muruti. Ne tun kɔnɔ ko b'i dɔn nka n y'a faamuya fo ka diɲɛ ban cɛ tɛ se ka muso fɛɛrɛ bɛɛ dɔn ka ban. Mingafa bandigi zamado mingafa ngama mingafa bandigi zamado anga mingafa ahoro nabado wa bandigi zamado ngi ye horo ye ngai buranga suru karfe jondi
o la sa e den minnu sɔrɔ o jɔnkɛ denmuso fɛ olu tɛ jɔnden ye wa cɛ sabali i bi ka kuma in kunu nji kana sɔn nin ma nji i bɛ ne ni baba ni marifa ye bi faga n kɔnɔ ayisa an dabila sa nji a dabila kamisa bila a dabila a ye taa n'a ye aw ka n ka fanga ɲɛ dɔ yira a la ka magamu kusigi den kelen na n balimakɛ binaba bɛ bɔnɛ jigi kan nin ko in na an ka maakɔrɔ ka ladili kan to yen f'an ka taa juru sira bere de ta ni muɲu na mɔnɛ bi bɔ i la a y'a to ma n bɛ n balimakɛ ta sara funteni bɛ sɔrɔ i la i jɔn k'i fifa dɔɔnin ne ko munna e ma taa binaba ka wele jaabi i b'a kalama ko sango kuyita ni jamakuluba taara ka ban e yɛrɛ b'a dɔn ko ɲɛnajɛw ka di ne ye an b'a dɔn kɛ sugu ani ɲɛnajɛ o tɛ musow de ka ko sigilen sen kan sugulataga ka d'aw ye ka taa sanni banbali kɛ dɔrɔn ka fini kuraw don ka ɲɛnajɛ kɛ k'aw yɛrɛ yira musow cɛw aw fana faamuyali ka gɛlɛn dɛ anw bɛ nin bɛɛ kɛ aw diyaɲeko de kama n'an fana ka d'aw ɲɛ aw ka kan k'an diyaɲekow kɛ tiɲɛ yɛrɛ la binaba in ka ko ma ne kun minɛ kosɛbɛ sabula a ka bɔ a yɛrɛ bolo kojugu makɛ mɔgɔ t'o fi mɔgɔ ɲɔgɔn ma ayiwa a ka ko b'a bolo ne bɛ taa ko dɔw ɲɛnabɔ a ye dɔnkili da a ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la a ye nin fɛn d'an ka dunanw ma nin ɲɛnajɛ in b'i lakale binaba nin fɛn bɛ k'a ka baara kɛ dɛ a b'a dɔn a kan ka min kɛ seko dunanw ne ko jɔnni kelen de bɛ se jɔndenw na aw cɛla yan maa si sabu jɔn kelen tɛ anw cɛla yan
alle jonte an cɛla yan nɔ ne setigi n bɛ se k'a ladege a ye fɔliw ta. Mun bɛ ka kɛ yan? Ila. Amen. Wai, u bɛ n kɔ. U bɛ n kɔ. Segukaw aw ko ko jɔn tɛ segu munna si kelen dun y'aw jɔn dɔn se jata o tuma ɲɛnajɛ de tɛ wa segukaw munna si kelen na bitɔn ye ne dɔgɔkɛ fa k'a y'a fɔ dɔrɔn ko jɔn bi segu o tɛ ne ɲɛ sira la i tɛ taa bitɔn ɲininka e bɛna dɔn sa n'i ka ko b'a la wala n'i ka ko t'a la segu ka si kana tila la a y'u bɛɛ minɛ. O tora fa de bɛ la wa? Ne ma dɔn bali. N'i sɔrɔ n bi sen kan. Kurungo a kɛra di munna e nana kelen a ka jugu fo k'a dan sago n'i y'a f'i ye tɛ da la kabako de kɛra tasuma fɔli da la o bɛ se ka da jɛni wa a ɲɛfɔ ni kojugu ma ban kɛli ma a tɛ se k'a ban fɔli ma binaba ye segukaw bɛɛ faga a kɛra kasara da ye Kurungo ka n'i kan kɔrɔta sa kɔri ma taa dɔlɔ min k'i su kɔni dɛ n bɛ n ka ye ko tiɲɛ don a bɛ i n'a fɔ ko fa kun donna u bɛɛ la munna binaba sɔnna ka nin walejugu kɛ tan bitɔn y'a dɔgɔnin min faga a y'a kɛ walasa k'o ta juru n y'a faamu sisan munna binaba ma sɔn ne ka ye ɲɛnajɛ kɛnɛ kan awɔ binaba b'a dɔn cɔ ko hɔrɔn si man kan ka kojugu kɛ jeli la Kurungo taa i ka so ka na fɛn fɔ maa ye dɛ kɛlɛ jara an na nka an ka kɛlɛkɛcɛw caman tora a la n y'a faamu a y'aw janto aw yɛrɛ la faama e de ye segu jitigi ani maatigi ye e ye yeelen ye min bɛ segu cɛ n'a muso bɔ dibi la e ye yiri belebele ye segu cɛ n'a muso bɛ sigi min suma na donso karamɔgɔ min t'a ci k'a jɛ ni e ko min o bɛ kɛ muso saba de ye kulubali jelimusolenko o kuma an k'a kɛ faama kun Iye sangolo ni mangalangolo juru kasumaya ni ye nyine sigile jakuma golo kan saya e mone saya ye dunanye na sirika bondala ito be yele makake suye o ye tiɲɛ gɛrɛgɛrɛ ye ka bɔ i da kɔnɔ ne ka jelimuso cɛ ɲi saya man ɲi cogo min na a ka jugu ten wa a ka kuna fana misi muso kɔrɔ sigile waraba bolo kan saya ye mɔnɛ saya ale ye dunamuso min ye
n'a tuni kan i muso tɔgɔ bɛ yɛlɛma. Eskei i bɛ kɛ filiyatɔ ye i bɛ kɛ kelennabila ye i janyi mɔgɔ kɛ ni la kanu a n'a ka bɛrɛbɛrɛ bi ban pewu. Fali muso kɔrɔ sigilen suruku bolo kan saya ye mɔnɛ ye saya ye mɔnɛ ye. Dunan min b'a dogo k'i makɔnɔ i ka da la o ye saya ye n'a y'i wele don min i ka du bɛ langolonya i denw tɔgɔ bɛ yɛlɛma. N'o kɛra i denw bɛ wele ko falatɔ ne ka masakɛ cɛ ɲi saya ka kunna a ka jugu wa sajona ka jugu n'a bɛɛ. Mun y'aw bila saya dɔnkilida la sɔgɔma joona in na. Bitɔn dɔw bɛ n'a dugujɛ kan don bi ye nisɔngoya don ye bi ye sukasi don ye. Mun de nana ni o sukasi ye. An ka mɔgɔ o mɔgɔ taara ngolokuna ɲɛnajɛ la a bɛɛ sara. U sara cogo di. Walasa k'a dɔgɔkɛ kamisa ɲɔɲɔ ka saya mɔnɛ bɔ Binaba ye yamaruya di ko ka segukaw bɛɛ faga ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Binaba ani ngolokunakaw u ye kojugu de lamaga sa dɛ. Biɲɛ kɛnɛ. Fama ne bɛ ka bila la ne ko min ne bɛ taa o kɛ sisan ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ. Cɛdenw labɛn sini bɛɛ an bɛ taa ngolokuna ci. N mako bɛ Binaba ɲɛnama walima su la. O bɛ kɛ. Aw de y'an ka kɛlɛ ɲɛmaaw ye. Wa an dalen b'aw la. Anw ko Bitɔn. Anw ko Segu. Anw ko Bitɔn. Anw ko Segu. Kɛlɛ buru mana fiyɛ e b'a dɔn ko o ye saya dugujɛlen. Biɲɛnkɛnɛ an bɛɛ labɛnnen don ka kɛlɛ kɛ Bitɔn kama ani Segu tɔgɔ la. I dan ye dɔrɔn ka fɔ an ka taa an b'an ɲɛsin kɛlɛ ma sisan. Ne dalen don aw la nin bɛna kɛ sababu ye aw ka nafolo ni tɔgɔw sɔrɔ. A y'a ka kɛlɛkɛdenw labɛn sini an bɛ taa ngolokuna ci. An bɛ taa ngolokuna da kolonci k'a filɛ kolonci. An ka taa a ye tugu n kɔ. Mun ne ko an ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ. Kuma in ka gɛlɛ wa gindola ko don fana. I ye ne ladilibaga mandi de ye ka taa i ka kodɔn ani i ka maadɔn n tulo b'i la. Kana sɔn ka kɛlɛ kɛ Binaba fɛ. Ni tun tɛ ka jelikɛ ye i tun bɛ ɲangi ni kɔrɔfɔ ye o tɔ la fa de bɛ ka don i la. Ni jeli t'i ka diɲɛlatigɛ la o bɛ i ko to sigili kɔrɔ nata la. Ni teri tɛ se ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara o k'a f'i ye. E kɛra ni jugu ye wa. Awɔ ne bɛ k'o ye ni n sirali n ye ka n ka ɲamakalaya baara kɛ n'o ye ka tiɲɛ f'i ye. A ɲɛfɔ n ye munna man kan ka nin kɛlɛ in kɛ. Ɔhɔ Bitɔn e yɛrɛ b'a dɔn ko bɛnkan bɛ Binaba ni jinɛw cɛ wa abada an tɛ s'a la. An ka hakili jagabɔ nin ko la an kana an ta dusu fɛ. Kulibali i hakilina yɛrɛ fɔ n ye. Kɛlɛ nafama Bitɔn o ye min bɛ an ka jɔntigi bagantigi min bɛ hɛrɛ las'an ma n'an y'a jateminɛ nafa tɛ kɛlɛ min na kun tɛ o la o b'an bɛɛ mago sa wa an filɛ o kɛnɛ dɔ de. Ka ne kɔnɔ n b'a ɲini ka fɔ ka bɛn kɛ nin ko la tasuma in bɛ se ka faga ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na.
ini ce i ka gajara nka sara Naam. ni ne sara ka bɛ kɔrɔ sisan e ka jɛnatigɛ tɔ bɛna kɛ cogo di Ni ye mun ɲininkali y'i fɛ tan? ka daa kan bitɔ ye yamaruya di kan ka taa binaba kɛlɛngolo kunna sini E ka cɛfarinyabaga minnu b'i kisi olu t'i bolo wa? E kɔni sirankun tɛ? bitɔn ko ka bɛɛ ladɔnniya ko ngolokunna kɛlɛ bɔra a ma o ɲɛna sara nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ n b'a f'i ye binabali jinɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ se ka sala cogoya si la E kɔni t'a fɔ k'e bɛ ka siran. ni fɛn bɛ yen ne bɛ jɔrɔ min na o de ye i ni cɛ wɛrɛ bɛna min kɛ ne salen kɔfɛ so kɔnɔ yan E kɔni t'a fɔ k'i ɲɛnama bɛ ko minnu kɛ k'i salen bɛ o kɛ. an ce nba kurungɔ naam bitɔn ko ka bɛɛ ladɔnniya ko ngolokunna kɛlɛ bɔra a ma hey jɛkɛnɛ n tɛ nin kulonkɛ suguya la dɛ kɛlɛkɛ kuma tɛmɛna mana kuma ye dɛ k'i bɛna nin kuma suguya fɔ n ye i y'a faamu wa i ka tigɛ n na hɔrɔnya la bitɔn yɛrɛ de ko ka kɛlɛ bɔ a ma ka da mun kan n'i ma kɛ maa kegumanba ye faamaw ka miiriyaw dɔn man di I ma lafiya sa. Ngolokunakaw ani sɔgɔma. Nba. Ne nana ni Bitɔn ani Segukaw ka badenya foli ye ka lase aw ma. Binaba, ne b'a dɔn ko barikaba de bɛ jeliw dala kuma na i bolo. Ne nakun tɛ baasi ye. Sangoyi Koyita, kuma de bɛ buna adamadenw kala ɲɔgɔn na ka bɛn sinsin ani ɲɔgɔn cɛ. Sisan nin ko taara ka dan kɛ. Fosi tɛ se ka nin kɛlɛ bali bilen. Binaba, e de ye cɛfarinw ka cɛfarin ye. Bankoma ani sɔnkoma. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. E de bɛ se k'i waso ni ngolokunna warabaya ye bi. Jeliba, i ye ɲamakala ye o kɔrɔ ye k'i ye kodilala ye. I bɛ kɛlɛ fɔ k'a ban ka bɛn sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ b'i nafa dɔn nka ka n'i daji tiɲɛ. Nin kɛlɛ kelen in mɔgɔ si tɛ se k'a bali. Ne daji o, ne yɛrɛbakun o, nin si tɛ fosi ye ne nakun kɔrɔ aw fɛ ngolokunna yan. Jeliba, n t'a fɛ ka ko k'i la ko min b'i tɔɔrɔ. Segin ka taa Segu. Binaba, an ka maakɔrɔbaw bi to k'a fɔ an ye ko an bɛ ɲɔgɔn kan an man di, o ka fisa ni don o don kɛlɛ banbali ye. O la san b'i dɛli sɔn ne ka kuma ma Segu ni ngolokunna ka hɛrɛ yɛrɛ kama. Jeliba, i ka cɛsiri n'i ka timinandiya kɔsɔn sɔnna. Nka ne Binaba tɛ kɛlɛ dabila fiyewu ko ni Segu sɔnna n ka fɔta bɛɛ ma. I ni ce ye Binaba. Kulibali, ko Masabakari mɔden ni wula, Baramangolo ani Ɲangolo mɔden, Sine Kulibali den, Basunu Sakɔ den, Talibajɛ Sakɔ den ani Kabajɛ Sakɔ den. Ɔ i ye n ci, n taara wa n nana. Kulibali, Amba,
Ntulo b'i la. Biton. Ndara ngolo kunna. Ngumana binaba fɛ wa sɔnna n ka kuma ma. A tɔ bɛ e yɛrɛ de bolo sa. Sisan n kɔni bɛ kelen dɔn. Maa bi kɛlɛ dɔ daminɛ cogo dɔn kan i t'a laban cogo dɔ dɛ. N bɛ se ka yafa nka n tɛ se ka ɲɛ. Biton e b'a dɔn ka tɛmɛ ne jeli sango yi kan ko masakɛ fila ka kɛlɛ ye filɛlibaw ma ɲagari ko ye wa ni se kɛra min na maa si t'o makari minɛ n b'i dɛli sɔn binaba ka fɔtaw ma. O ye jumɛn ye? Binaba ko a tɛ disɔngɔ sara ɲɛ bilen ko a bɛ fara segu k'a ka kɛlɛ kɛ wa ko ni fɛn o fɛn sɔrɔla kɛlɛ la i n'a bɛ jɛ k'o tila. E ye ne ladilibaga ɲuman de ye. E hakilina ye jumɛn ye? Biton a ko bɛɛ b'e yɛrɛ de bolo sisan nka n b'a dɔn kɔni bɛngola de ka fisa tuma bɛɛ marifata ye i yɛrɛ b'a dɔn ko fɔ ka bɛɛ damu ye. Kulibali. I ye tiɲɛ fɔ ni kɛlɛ kɔni kɛra o kɔrɔ ye ko sigikafɔ ma fɛn ye.